Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ini dia si Jali Jali, sayang disayang, lagunya enak merdu sekali. Tet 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 totet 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 totet, capek sedikit tidak peduli sayang, asalkan tuan senang di hati. Pagi-pagi empanin burung, biar kenyang burung makan ya. Burung mulut yang diempanin. Lu Bib. Iya Bib, kita harus sayang sama binatang. Makannya, makan, nah, biar kenyang. Lu lemas amat Tong, kayak orang belum makan. Iya Cang, Lep emang belum makan, lagi puasa sunah. Oh iya ya, dikit lagi lebaran aja ya, puasa Tong kita ya. Iya. Oh iya iya dah, bagus Tong, puasa penting itu mah. Cang malah nggak puasa, lagi banyak kerjaan. Lu serebet Tong, habis sholat duha. Alhamdulillah iya Cang. Alhamdulillah, ini baru ponakan Cang. Jangan kayak yang lain kadang-kadang pada main game, inilah, tendo lah, ono lah, yang nggak pukul lagu. Ini baru anak muda, rajin ibadah, puasa, sholat duha, doain saudara-saudara yang udah kagak. Ini baru, Cang bangga, ya. Namanya sholat mah jangan tinggalin Tong. Biar kita badung kayak apa mah, ya. Yang perhatiin, Labib dari tadi ngelamun aja, emang kenapa Tong? Besok kan udah lebaran haji Cang. Terus? Labib pengen dah beli hewan kurban. Emang Labib punya duit? Punya Cang. Kalau dikasih sama bapak, duitnya selalu Labib tabungin sebagian. Nah, ini baru ponakan Cang. Kalau dibagi duit sama orang tua, dicelengin. Mau umpama kata, dikasih 10.000, celengin 8.000, 2.000 buat jajan. Ini baru nih, ponakan Cang. Jangan dibeliin pulsa, ya. Sebentar ya Cang, Lab cuts dulu ngambil celengannya, ntar kita buka di sini. Yaudah, Cang tungguin ya. Iya. Ini Cang, celengannya Cang, tolong bukain Cang. Ini gue tebok ya. Celengan punya dosa apa Cang, ditabok? Buset, mau nabok, tebok. Tebok emang apa Cang? Buset, dibuka, dipecahin tuh, namanya tebok. Oh, Lab juga baru tahu. Yaudah tunggu sini, gua ambil pisau dulu ya. Iya. Ini yang buka. Bismillahirrahmanirrahim. Awas Cang, kena duitnya. Merah mulu. Hebat juga ponakan gua. Awas Cang, kena duitnya. Sayang Cang. Hah? Kena duitnya sayang. Agak Bib, tenang aja, gua ngeri mantaknya nih. Ah, udah. Bentar Cang, lihat dulu. Tercilep lagi. Iya Tong, banyak juga punya lu. Tuh. Hitung dulu Cang. Iya. Tuh. Hitung Tong. 2 ini 3. Ya. Tuh. 3. Tuh. 4. 5. 6. Tuh, lihat. Ya. Kosong? 7. Kosong? Kosong. Banyak juga Bib hasilnya celengan lu. Iya Cang, alhamdulillah. Ini kira-kira cukup gak buat beli kambing? Udah. Tenang, ntar kalau kurang, Encang tambahin sini. Makasih ya, Cang. Udah tenang, selalu mencang mah. Encang lu gitu loh. Emang beli kambingnya di mana, Cang? Di rumah temen Cang, dia mah murah. Udah yuk, Cang, siap-siap, jalan. Ayo. Ayo, berangkat. Bib, turun. Iya, Cang. Nih, udah nyampe nih. Tuh, lihat. Ya kan? Iya, Cang. Gede juga. Kandang kambing temen Cang. Ayo deh, Cang, masuk. Pak dulu. Apa lagi? Gua kalau bicara kambing, gua kagak idep. Kan kalau motong kurban, kudu tahu ya aturannya. Kudu tahu gimana tanduknya, bagaimana umurnya. Gua telepon Cing dulu ya. Iya. Cing Naif dulu ya. Iya. Dia mah tahu, dia mah ustad. Iya dah. Lu, udah dulu. Kita nyambung. Halo, assalamualaikum. Ip, lu di mana? Oh, yaudah. Sekarang lu begini, lu kesini nih. Ini si Labib kan beli kambing. Cuman gua nggak tahu, kan kalau orang kurban kan nggak sembarangan. Kudu tahu gedenya berapa, terus yang layak buat dikurban yang mana. Gua nggak tahu. Yaudah lu kemari aja ya, Ip ya. Ya, ntar gua serok ya. Yaudah, makasih Ip. Assalamualaikum. Yaudah, kita nunggu anjing dulu ya. Di mana? Di sini. Yaudah nih, gua tunggu di motor. Duduk. Duh, duduk di situ lu. Mana panas banget lagi. Astagfirullahaladzim, Allah, subhanallah. Naib, lama banget sih Naib. Ah, panas banget lagi. Aduh. Lama banget nyampenya lu. Nyasar saya, Bang. Kan udah Sherlock. Sempit jalanannya, macet. Salaman mencing. Duh. Bang, ada apa sih, Bang? Telepon saya mulu. Buset. Tadi kan udah gue bilangin di telepon. Ya saya mah iya-iya aja, orang sinyalnya jelek. Ini begini, Ip. Si Labib kan mau kurban. Terus dia ngajakin beli kambing. Nah, temen gue kan dagang kambing, gue ujukin kemarin nih. Cuman gue nggak tahu. Kan kalau kurban nggak sembarangan. Kudu tahu umurnya berapa, sehat apa kagak, terus yang pantas dikurbanin gimana, gue nggak tahu. Nah, lu kan ustadz, pasti lu tahu. Emang mau beli kambing apa sapi? Kambing. Oh gitu, jadi kambing. Iya, kambing. Jadi begini, Bang, kalau kambing, yang pertama hewannya harus sehat. Benar. Yang terbaik. Benar. Jangan yang sakit. Jangan. Minimal umurnya 1 tahun lebih. 1 tahun lebih? Iya. Nah, harus gue jadi tahu. Yaudah dah, temen gue udah nungguin, kesian. Masuk nih. Masuk, ayo, Beb. Yuk. Mana orangnya ya? Ini kandangnya bener, Bang. Ini bener. Di dalam kali orangnya. Ada. No, orangnya no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ji, sehat Ji? Alhamdulillah. Masya Bang Doli sehat. Alhamdulillah sehat Ji, lu. Iya, tambah sehat aja ya Allah Akbar, temen gua. Ya Allah, lu sukses banget. Iya. Sering besok sekolah lu sukses Ji. Gua bangga sama lu Ji. Iya. Masya Allah. Sehat ya? Sehat, alhamdulillah. Usaha lo makin maju aja, Ji. Alhamdulillah, Bang Doli. Ini kan kandang juga kandang Abah Habib Fathan. Saya mah dikasih kepercayaan buat ngurus. Alhamdulillah dah, kalau percaya mah. Ini ngomong-ngomong emang alamatnya di mana ya? Gue lupa, nggak ada pelangnya. Jalan Semanan Pintu Air. Oh, samping itu ya? Iya, ya, ada ya? Di Google Map tuh kalau kandang Abah Habib udah langsung kebuka. Kebuka ya? Kebuka. Langsung ditunjukin sama iya, Google Map ya? Ditunjukin dah tuh sama Google Map sama perempuan tuh, belok kanan belok kiri. Oh, iya ini. Masuk gua kemari. Iya. Nih ponakan gua si Labib. Iya. Mau kurban, mau beli kambing. Boleh. Kira-kira yang 200.000 ada nggak, Ji? Yang pego aja dah ya. Bercanda, Ji. Iya. Yaudah, belah mana kambing kandangnya? Sebelah situ tuh. Ayo dah. Ayo. Lihat tuh Bang Doli, alhamdulillah nih ada berapa kandang nih. Lah, iya Ji, kambing lu banyak juga ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah, temen gue berkah hidupnya, alhamdulillah. Amin. Amin. Ngomong-ngomong, anterin gua. Iya. Nih maaf nih Bang Doli nih. Kenapa? Kerjaan kita belum rapi nih. Terus? Kita panggil anak yang punya kandang aja dah ya. Anaknya Abah Habib ya. Iya. Terus, Bit. Nah ini dia nih anaknya Abah Habib Fathan nih. Oh iya. Masya Allah. Kenalin nih. Nah, Habib Temenin dah nih buat milih-milih kambing ya. Ini sama dia nih. Dia lebih paham nih. Paham dia? Iya. Bener lu? Benar ya lo Bang Doli. Ya. Punya kencang ya. Orang punya kencang tuh ya. Mantap dah, aku tahu Ya. nih, mantap. Silakan nih. dah ya. Ya. Makasih aja ya. Ya, sama-sama ya. Fit, takut. Udah, masih lewat sini. Lewat sini. Aduh, saya susah Bang ini. Cepetan lu. Tunggu. Kami galak awat ini. Syuk. Bit, kalau itu namanya kambing apa itu? Ini kambingnya tawa. Ketawa. Bukan, jenisnya emang kambingnya tawa. Oh, tawa. Kalau no. Yang kayak ada gimbal gitu apa itu nama itu? Itu namanya domba Garut. Oh, domba Garut. Tuh, lihat tuh. Apa Bang? Tuh kambingnya tuh. Ini. Iya. Ini mau cakep Bang. Bagus ya? Bagus-bagus, seger-seger, sehat lagi. Wah, itu tuh gede tuh. Ini cocok nih buat korban nih. Lah kalau buat korban memang kudu yang gede, jangan yang kecil. Nah, ini Bang, bagus Bang, ini Bang. Bagus ya? Bagus. Oh, iya. Wah, gede-gede ya. Bagus-bagus ya. Cang. Kenapa? Terus kita beli yang mana? Ya kan lu mau kurban. Gimana, Ip? Bang. Kambing. Saya sih setuju, sehat-sehat semua ini kambing. Udah, Cang. Cang pilih-pilih dulu. Ya. Nanti kalau udah ada yang cocok, Ya. baru panggil saya ya. Ya. Saya mau kesana dulu, mau Ya dah. Ya, makasih ya, Vita. Ya. Oke. Ip. Hah? Dia mah tahu aja kecil-kecil lihat jenis-jenis kambing ya. Lah dia yang punya. Saya tahu aja dia berani sama kambing gede kayak gitu, gua mah takut. Dia mah hidup Bang, dia punya kandang. Aduh. Ini gimana, Ip? Beb, sini lo. Ini yang gimana nih? Ada apa, Cang? Lu mau yang bagaimana? Gimana, Ip? Setuju ya, sehat-sehat udah semua Bang. Ip, kalau kata bapak gua, kambing yang bagus yang bulunya coklat. Yang coklat. Coba lu cari, ada nggak? Saya nyari nih. Cari. Waduh. Lu tahu, Bib? Kagak. Coba lu pilih. Ada nggak? Ayo kita cari. Pokoknya kalau ketemu gua bagus cepet. Yaudah saya cari ya. Cari lu sono. Ayo, Bib. Sini. Sini. Ada nggak? Pokoknya kalau ketemu, gua kasih duit cepet lo. Biarin dia berdua. Gua kerjain. Lu cari tuh kambing yang kulitnya coklat. Cari tuh. Cari. Lu cari dah. Sampai mana bakal ketemu kambing yang kulitnya coklat. Lu cari tuh kambing yang bulunya coklat. Ip, ada Ip. Belum. Cari Ip. Kalau ketemu gua bagi duit 100.000. Belum ketemu. Cari kambing yang bulunya coklat. Masih Labib ya? Labib mana ya? Ip! Ya Bang! Ip! Ya! Udah ketemu belum? Nih ada nih! Yang bener lo? Ya! Bulunya coklat apa kagak? Coklat! Awas lo! Jangan lupa tuh! Jadi! Ya ilah, kambing. Gede banget lagi. Gue numpang lewat dulu ya. Gue bisikin. Gue lagi ngerjain si Naib. Diem situ ya. Kita ngerjain si Naib. Ya. Lah, tadi di sini suaranya. Cang ini. Mana? Ini. Nih Bang nih. Mana? Ini. Yang bulunya coklat. Coklat. Lu pada sekolah apa kagak sih? Gua bilang, Ip, cari kambing yang bulunya coklat. Ini coklat, Bang. Coklat dari mana? Itu lihat apa? Maksud gua yang burungnya coklat. Kecuali gua bilang yang warnanya coklat. Lah ini bukan coklat. Kencangnya kata semenggah. Ya, udah dulu. Beb, jadi yang mana kambing lu? Yang itu aja, Cang. Yang mana? Itu tuh. Ngono? Iya, yang gede. Galak. Oh, ya udah yang gede. Udah titipin sini aja ya. Ya. Beb, sini. Tuh, kambing si Labib yang itu. Hah? Gua nitip ya. Ya. Nanti malam takbiran gua ambil. Oke. Ya, jangan lupa tumpanin tuh ya. Oke, ya. siap. Dia mah mempannya gampang. Sama daun-daunan. Daun sesim, daun kangkung, daun bayam. Biar sehat ya. Ya. Ya, gue nitip ya. Encang cabut dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Oke. Ye, Iya Bang. ini dah. Iya Bang. Gue mau ngomong sama lu. Iya. Itu kambing selabit. Iya. No, yang agak gede dikit. Iya. Gua cangcang. Udah gua ketemu si Abid. Iya. Ini emang ngomong-ngomong lu dagang sampi sama dagang kambing tiap lebaran aja doang. Kagak, ini kan satu juga ada penggemukan. Kita nerima penggemukan. Terus? Terus juga akikah juga. Akikah Tiap juga hari ada, Oh. alhamdulillah. Berarti kalau yang mau akikah, Iya. yang mau pesta, Iya. beli daging, mau Iya. lebah kurban, Iya. terus dan selainnya. Iya. Kalau mau beli kambing sama lu aja ya. Boleh, Iya. boleh, Ini namanya di kampung apa sih? Semanan, pintu Semanan, air. Pintu air. Iya. Pokoknya nggak jauh dari jembatan, ambil Iya, kiri ya. betul. Iya, nomor telepon lu udah ada sama gua. Siap. Nanti gua Iya. share. Iya. Gua bikin status barang siapa yang mau beli sapi atau kambing, hubungin nomor ini tersebut. Cakep. Ya, pokoknya jangan lupa kalau Iya, laku, oh, tenang, komisi. tenang, Ya, tenang. Komisi. Gue potongin kambing atuh. Wah, Ya, mantap dah ya, temen siap, gua. siap. Beb, Beb, ayo kita balik. Halaman dulu Bang Haji. Ya. Makasih Bang Haji ya. Iya. Oh, begitu. Ji, Ya, balik aja. Siap. Wah, temen gua salaman terus gua, Mak. Iya. Gua nggak ada perasaan sama lu. Iya. Gue tunggu kabarnya ya. Ya, Ji, ya. Ya, siap, Ya, Bang. ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Ya, wabarakatuh. ilah, ilah. Ayo, kan, balik. Aduh, suwe banget ya. Macet banget ya. Sampai 2 jam, Ip. Iya Bang, sore ngerit. Makasih ya Cang, udah nemenin Labib beli kambing. Udah, sama-sama, Bib. Tinggal besok. Tuh kambing kita potong. Labib kagak ikut motong, soalnya Labib takut. Kenapa emang? Nggak tega ya? Iya, nggak tega. Udah biarin, besok encing yang motong di musola. Ntar kalau udah kelar, baru Labib ngikut bagi-bagiin dah. Iya. Ya. Udah, Ip ya. Nyender dulu, Ip. Iya Bang. Bagus banget. Allahu Akbar. Pikir-pikir gua keren juga yang begini ya. Kayak anak pesantren kayak begini. Insya Allah. Insya Allah gua pengen cepat-cepat berangkat ke tanah suci. Allahu Akbar. Nah, berangkat kita sholat Idul Adha. Sam, udah siang banget ini. Si Naif mana ya? Kata dia mau datang ke sini sholat Id bareng. Gimana? Lah. Kesinian, Bib. Encan lu di mana? Di kamar lagi dandan. Biasa dia mau lama dandannya ke cewek. Di kamar. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, ini lama ya? Abang ini? Gua abang lo. Masa Allah. Keren ya gua. Oh gitu. Kalau kita pengen sholat kudu rapi, apalagi menghadap Allah. Sembahyang itu kudu rapi, jangan sembarangan. Cuman ini kayak tukang korma. Tukang korma. Ayo dah, kita berangkat biar dapat tempat. Yuk. Ya, udah siang ya. Ayo, ayo, ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La. Cing Naif sama Cang Loli motong kambing lama banget ya. Alhamdulillah udah rapi ya Ip ya. Rapi Bang ini. Ngomong palanya mana Ip? Abang mah nggak boleh Bang makan pala. Emang nggak boleh? Nggak boleh, kita yang korban mah. Emang nggak boleh? No, udah saya pisahin no. Pala. Pala nyamuk. Buset, pala nyamuk kasih gua lu. Assalamualaikum. Ip. Cang. Tangan cing amis tuh. Waduh. Motong kambing lama banget dah. Nih, encang lu nyesel lah berebut aja. Lah. Ribut apa sih? Gua sampai anda takut banget gua sama kambing, takut jentil doang. Tadi ributin kulit. Emang buat apaan kulit? Tahu encang lu tuh. Buat bikin beduk. Udahlah, nanti kita bagi-bagi sama tetangga. Kalau bagiin itu udah adil ya. Dia mau orang kontrakan, mau orang sini kayak udah adil, kita bagiin biar rata ya. Nggak boleh kita pilih-pilih ya. Nih Bib, kan encing udah potongin. Tugas Labib tinggal bagi-bagi sama tetangga sama warga. Itu sisanya apa? Ini mah daging. Daging, pala mah dikasih ke sono, panitia. Plastik udah ada plastik. Udah ada. Nah, yaudah dah nih tinggal bagi-bagiin aja nih ntar nih. Bagiin tong ya. Ya. Ingat biar rata baginya. Biar rata. Iya, mau orang kontrakan, mau orang sini, kudu adil, bagi semua. Dikit-dikit atau banyak-banyak? Udah yang penting mau kebagian biar dikit juga, ya. Orang sejuri nggak apa-apa, ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari keluarga besar Bang Labib 08 mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha 1441 Hijriah. Kalau tetesan air mata Nabi Ibrahim alaihissalam jatuh menyaksikan keteguhan iman anaknya Nabi Ismail alaihissalam, maka kala itu sejarah agung makna sebuah pengorbanan. Cinta sejati adalah sebuah keikhlasan. Layaknya pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam untuk menyembelih anaknya Nabi Ismail alaihissalam. Dukung terus channel kami dengan cara like, comment, and subscribe, dan jangan lupa share ke teman-teman kalian. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.